Hello guys, silo ngo dung Bengenagora Amlokhiguri Prathomik Bidyaloi so, odokké sé ngolukké dolung school dolung lotta so ekdom mojapé kokang creation kapé bojar kapé ngolu omangém ikai padaman okol poro tom nohobo, odok légang ngolu kapé business ko yamporo igela tolai ji odok légang sémpé bojar patila dung, oko oko inga duji nolu léngkan biye guys. Sé kangkíto? Sé kabék dun paléng ui. Sékan sé? Apun ké? Kapil komotang sémpé? Sir bí. Kapil komotang kindang dulu? Kapila? Okol poro tom nohobo. Ongkoré sekai no bepar ko modung. Porok koi kodung, porok dok dam dén. Édém bulum yamporo pé nolu mokin doko émna sémpé nolu mirang. Sé pala sé dén suka. Pala sé dén? Ekmuthi 5 toka. Muduri asi? Uka ngoluké muduri season é, muduri aye donan season é. Aíké bari lokké né? Aíké bari lokké. Ka nemu sé? Nemu sé 5 toka. Etat 5 toka. Tintat 5 toka. Kato ngolu bojar olop okkoila gari koros la rekol gípé lagima. Odok lottu so ngolu sémpé ostang ostapé attarém régela dolaye. Kato ekdom ba sompa okang. Kato sompa okang aru ngolukké ngerta kongo ko mélíkgel domílo aipé topéna local rumjang oinga. Aíké local bari lokké oinga. Ei. Aru sé okkon marsa. O takpang. Sé ngolukké takpang émdo, sé muti didé. 10 toka. Okkon? Marsa. Marsa oing sing kato, aíké bari lokké oing ongém sé kokru sé kongabam na dung. Sé ben 10 toka. Muti do. Baru ngo jei sém rébiye. Mane tayo sém rédung dei. 10 toka. Kato sé muti do 10 toka, 10 toka. Ngo 20 toka édéko rébidung dei. Ba, badam asi. Sokko, nom sém sé gidita. Baru. Nemu sé? Nemu didé? Tintat 10 toka. Tintat 10 toka. Baru nemu dém lama bo dé. Gitu. Aipé ainé doying ha. Karon kangkíto ngolukké olo ngolu urea binam oying ogé kídídém domapé. Aipé marang né mama? Mama. Kapil mama? Ha? Nolu porigela, supak sé, oi sé, hal dena? 5 toka. 5 toka. 10 tangko komílo digi? Kapil 10 tangko komílo 100 kiyen? Sakkuto? Édémpé, upano kinmala 50 toka dém bum 100 toka émto pora. Édém pinam légangé, nolum sir bulu kindopé émna sém, nolum bepar dém mongorung dei. Noluk ma bulu, papa bulu bepar modak, modak gongsin nolum sémpé monam démpé nolum mokai dung. Karon nolu olop bohut lagi ém kinma ma lagi, kinma ma menggam ma pora. Iye mílo sé omita sém 10 tangko, iye mílo 5 toka pé, digirang né 20 toka. Tapi 50 toka ini. 10 tangko re mílo digirang. 50 toka kabika. Aput den? Aput 5 toka émílo 10 tangko re émílo digirang. 5 dugun 50. 50 toka. Édém pilapang nolu, supak nolu, supak nolu padul ka pora. Édém pila nolu supak, nolu amme je togin dola mar ko yako egeko, régela suo nolu sumgel korak gonsin. Ege do jura rudde. Jura ni koye, jura ni rok jam dém molen pai. Édémpé konam légangé nolum sé bepar sém momorung dei. Oke guys, kato ngolukké dolung opem luparu. Sé oyingé aíké local oyingé moja moja né oyingé. Okolai moto lok gíye mílo ngolu ali olop gílenyé mílo lígémpé oying ogém pamang. Sé aíké local oyingé kato palengé ar bimanang oying ogé bo. Okuri sé baru sé maloko nana motei. Sé bulu. Aru apuna ayala ready to bulum isap kitab ko yamporo ko mokin doko émna. Sé bojar sém bulum momota. Odokké sé gul nemu, gul nemu dé. 10 toka sangkal ko bida. Sokkan sé. Nokké. Aru kéné? Ami kolong langka. Sek lagita. Nokobi. Manong apu. Apu manong. To enge kg? 20 toka. Kg, o adha kg koi do? Kapil sambam dul bepar dém modo. Enge dém ke kg bomden tang hisab dém dulu kap moye ko. Saru bitak bona ase enge sé ke kg kon. 1 kg ridde, nolu kuma soso. Aidak baru sémpé nolu yamporopé, bepar ko ila agé, pori gela ngolu sakori pai di pama di. Gala, no, kinmana tani ganggela no, oying, ege jura dém bi, porok dém bi, ek dém bi emna koye. No, ek apir o, ek ador dok dam hoi jon. 3000-e dhorai, ek ador dok dam do. No, 10 tangko koye duk pai. 10 ta 30,000 kiye re ima. Édémpé nolu, hisab dém agé, mogak sul dungmílo nolum jate amme yalla mabo. Nolu édémpé solilaye. Bigné sigela hin tani bigné do. Oroké supak ngo sé tayo rebi takbo. Oroké aru noluk korok sine. Noluk korok okorém phere mon baru. Ngok sé dona moyingai kama. Ei, pore to. Toka sudene. 5 toka. Aru oka aru besi nalage aru. Nemu ké sudene. 10 toka sarita. 10 tangko, sari tangko ladiye, 10 toka diye dei. Nolu sine ma? Sompare okolo kuska. Sompare mai hukum. Berapa be? Ekdom sompare. Ekta 10 toka bora. Hei, bojarte tinta 10 toka. Okay. Nolum poisa bitak boi. Jolokia amur siri dé. Ha? 10 toka. Nolukké kusura poisang lenyen lenna. Bepar do kusura poisang kama poi mora. Bepar do poisang ida. Ha? কি হ'ব বাৰু? 10 toka dém sabji. Sakkan mursi, sakkolok kulkumta. Ha? Mursi 5 toka bi. Sé mursi rebom bidungku. Ayo pa kokini kin mara. 10 toka pato bepari kiri. Bepari nok amin okkom ta? Namaskar, mora Srimati Dhonimoti Panging. Dhonimoti Panging. Dhonimoti. Dhonimoti Panging. No okot pori dubon? চতুৰ্থ। চতুৰ্থ শ্ৰেণী। আচ্ছা। Ei bepar separ no kam surang. Ene nok onubhob ledulan sob no bepar para dola ene? O, kinmana? Nok aminém ka? Namaskar, mor nam Srimati Pahi Mili. Pahi Mili. No, sé dukan sém bila aipé mépodak né médídak? Mépodak. Mépodun. Acha. No ka? Nok amin okko Kolimoti émta? Dimpi émta. Dimpi Rani Panging. Nok nan babu tu bepare moragai bong. No kapi kolok bepar sé mopona poridun baru. Ajjo bulu ka?